Уе зӕр хорз, национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Гукаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн социалон ӕххуысы мадзӕлттӕ, цӕрӕнуӕттӕ балхӕнынӕн субсидитӕ, лӕвар юридикон ӕххуысы фарстатӕ. Республикӕйы парламенты дӕсӕм ӕмбырды ныхас кодтой ахсджиаг фарстатыл, бӕлвырддӕр чысыл фӕстӕдӕр. Ливаневский уынджы науӕдз цыппӕрӕм хӕдзары дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ заууат уавӕрмӕ ӕрцыдысты, къултӕ та хъуынайы бын фесты. Бындурон цалцӕг дзы нысангонд ӕрцыд 12 азы фӕстӕ. Уавӕры тыххӕй нӕ равдысты. Раджы дзы чи куыста газеты, абон дзы чи кусы, уыцы адӕмӕн стыр арфӕтӕ кӕнын. Йӕ 90 азы юбилей абон бӕрӕг кӕны Алагиры районы газет «Сӕуӕхсид». Редакцийы цы рагон традицитӕ ныффидар, уыдон дарддӕр хӕццӕ кӕнынц абоны къорд дӕр. Газет цӕуы къуыри ӕртӕ хатты ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзӕгтыл. Турцимӕ гуманитарон ӕххуыс цы уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕ ласынц, уыдон мӕйы дӕргъы арӕны сӕрты хиздзысты фыццаградон фӕткмӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй йӕ телеграм-каналы фехъусын кодта регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Ахӕм ӕххуыс стыр ахъаз у, зӕххӕнкъуысты рӕстӕг хъыгдӕрд чи баййӕфта, уыдонӕн. Уӕвгӕ фӕндаггон змӕлды центры сайты туркаг хӕдтулгӕтӕн бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд рад, шофыртӕн онлайн хуызы сӕ бон уыдзӕн бӕрӕг кӕнын фӕндаджы уавӕр. Уым ӕппӕт информаци тӕлмацгонд у туркаг ӕвзагмӕ. Цӕмӕй арӕны сӕрты тагъддӕр ахизой, ууыл архайынц таможнӕйы дӕр. Ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн социалон ӕххуысы мадзӕлттӕ, цӕрӕнуӕттӕ балхӕнынӕн субсидитӕ, лӕвар юридикон ӕххуысы фарстатӕ, стӕй фӕсивӕдон парламенты ивддзинӕдты тыххӕй. Республикӕйы парламенты дӕсӕм ӕмбырды ӕрдзырдтой ахсджиаг фарстатыл. Бӕлвырддӕр Дзӕдзойты Фатимӕ радзурдзӕн. Мобилизацимӕ гӕсгӕ кӕмӕ ӕрсидтысты, уыцы цӕрджыты бинонтӕн, стӕй ӕфсӕддон службӕгӕнджыты, бархи ӕфсӕддонты ӕмӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы рӕстӕг чи фӕмард, уыдоны бинонтӕн социалон ӕххуыс кӕндзысты лӕвар. Ныхас цӕуы ӕрдӕгстационарон ӕмӕ стационарон лӕггӕдты хуызтыл. Закъоны проектимӕ сразы сты дыккаг ӕркасты парламенты дӕсӕм ӕмбырды. Расширение перечня лиц, имеющих право на получение этой помощи, включив в него граждан Российской Федерации, призванных на территории республики на военную службу по мобилизации, вооруженные силы, а также членов их семей. Законопроект направлялся субъектам права законодательной инициативы, комитеты и комиссии, а также контрольно-счетную палату и Государственное правовое управление аппарата парламента. Ӕртӕ ӕмӕ фылдӕр сывӕллӕттӕ цы бинонты ис, уыдон райсдзысты субсиди цӕрӕнуӕттӕ балхӕнынӕн. Ныр ахӕм ӕххуыс ӕмбӕлы, ӕртӕ кӕнӕ фылдӕр сывӕллоны хӕссынмӕ уыцы иу исчи ракодта, уыдонмӕ дӕр. Республикӕйы хицауады закъоны проекты тыххӕй радзырдта фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министр Айдарты Алинӕ. На приобретение жилья субсидии предоставлены именно семьям, у которых родились трое и более детей одновременно. С 2017 года мы проводим эту работу. На сегодняшний день 18 таких семей уже получили эти субсидии на общую сумму 32,8 миллиона рублей. Средства республиканского бюджета выделяются на эту меру социальной поддержки. Апрелы кӕрон снысан кӕндзысты фӕсивӕдон парламенты ног уӕнгты. Сӕ нымӕц фӕкъаддӕр уыдзӕн 35 адӕймаджы онг, сӕ барты ӕмгъуыд та дыууӕ азы онг. Уымӕй уӕлдай ӕвзӕрстытӕ цӕудзысты электронон хуызы. Для проведения электронного голосования будет использоваться электронный избирательный бюллетень. Голосование будет проводиться с помощью единого портала государственных услуг в сети интернет в течение 3 дней, последним из которых будет воскресенье. Предстоящие выборы планируется провести 28-29 апреля текущего года. Уверен в том, что мы успешно проведем выборную кампанию. Здесь я бы хотел, чтобы и комитет парламента по национальной политике, делам молодежи, комитет молодежи республики, муниципальные структуры, работающие с молодежью, они эти месяцы провели хорошую работу, разъяснительную, донесли до молодежи возможности голосовать, для того, чтобы мы получили качественный молодежный парламент. Фарон лӕвар юридикон ӕххуысы фӕдыл паддзахадон бюромӕ фӕсидтысты 1500 адӕймагӕй фылдӕр. Уагдон кусы 2021 азӕй Сергей Меняйлойы бардзырдмӕ гӕсгӕ. Ныр юридикон ӕххуыс кӕнын фӕнд кӕнынц, мобилизацимӕ гӕсгӕ кӕмӕ ӕрсидтысты, уыцы цӕрджытӕн дӕр, уый сӕрмагондӕй Луганск ӕмӕ Донецкы адӕмон республикӕты территорийыл. Дзӕзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ахуырадон уагдӕтты рацарӕзты фарстатыл Мӕскуыйы ӕрдзырдтой республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис ӕмӕ бӕстӕйы рухстауыны министры хӕдивӕг Андрей Николаев. Премьер куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй регионы бирӕ скъолатӕ цалцӕггонд цӕуынц сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты. 2021 ӕмӕ 2023 азты ӕдӕппӕтӕй сног кӕндзысты 66 скъолайы. Ӕдӕппӕтӕй ацы хъуыддагӕн снысан кодтой 4 миллиард сомы. 2024 ӕмӕ 2025 азты цалцӕгмӕ республикӕ балӕвӕрдта 70 ахуырадон уагдоны. Цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ сын хъӕуы, уыдоны бӕрц у 4,4 миллиард сомы. Цӕгат Ирыстоны егъау куыст бакӕндзысты сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ цалцӕг кӕнгӕйӕ дӕр. Сног кӕнын хъӕуы скъолайы агъоммӕ 60 уагдонӕй фылдӕр. Уыдонӕй 33-ӕн ныридӕгӕн бацӕттӕ кодтой хъӕугӕ гӕххӕттытӕ. Ахсджиаг у объектӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ раст снысан кӕнын. Ныхас ма цыд ахуырадон уагдӕттӕн уӕлӕмхасӕн хуызы ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кӕныныл. Уый баст у арӕзтадон ӕрмӕджы аргъ кӕй схызт, уыимӕ. Зындгонд амалхъом адӕймаг ӕмӕ меценат Боллоты Таймураз абон бӕрӕг кӕны йӕ 70 азы юбилей. Фыдыбӕстӕйы цур сгуыхтдзинӕдты дыккӕгӕм къӕпхӕны орденӕй йӕ схорзӕхджын кодта бӕстӕйы президент Владимир Путин. Боллоты Таймуразӕн йӕ юбилейы фӕдыл раарфӕ кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло дӕр. Боллоты Таймураз у курдиатджын разамонӕг, ууыл дзурӕг у йӕ ӕнтыстджын архайд, загъта республикӕйы сӕргълӕууӕг. Афтӕмӕй разамынд кӕмӕн лӕвӕрдта, ахӕм куыстуат «Балтика» бацыд бӕстӕйы егъаудӕрты хыгъдмӕ. Уӕдӕ цы промышленнон куыстуат сарӕзта БТК Групп, уый та Уӕрӕсейы нымад у уӕлдӕр технологитӕй кӕм пайда кӕнынц, нырыккон ӕмвӕзадыл чи кусы, ахӕмыл. Боллоты Таймуразы хъару ма ӕххӕссы ӕхсӕнадон архайдыл дӕр. Тынг узӕлы рӕзгӕ фӕлтӕрыл, уӕлдайдӕр та Ирыстоны фӕсивӕдыл, фӕлӕ йӕ хӕрзаудӕн куысты кой Боллоты Таймураз арӕх нӕ фӕкӕны. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы указмӕ гӕсгӕ хорзӕхгонд ӕрцыд Ирыстоны намысы орденӕй. Промышленнон продукци чи уадзы, уыцы куыстуӕттӕн льготон кредитты ног программӕйӕн Уӕрӕсейы хицауад рахай кодта 1 миллиард сомы. Кредиттӕ дӕтдзысты Центрон банчы нысангонд ставкӕйӕн йӕ 30% онг. Иннӕ хӕрдзтӕ та баххӕст кӕндзӕн федералон бюджетӕй. Кредиты бӕрц 100 миллиард сомӕй фылдӕр хъуамӕ ма уа, инвестицион проекттӕн паддзахады ӕххуыс та хъуамӕ 2%-ӕй къаддӕр ма уа, йӕ иумӕйаг аргъӕй нымайгӕйӕ. Ног ӕххуыс нысангонд у бӕстӕйы экономикон рӕзтӕн. Фыццаджыдӕр цы промышленнон продукци хъуамӕ уадзой куыстуӕттӕ, уыдоны номхыгъд сфидар кодта Уӕрӕсейы промышленность ӕмӕ базарады министрад. Хицауад ма баххуыс кӕндзӕн хъӕууонхӕдзарадон куыстуӕттӕн. Транспортон хӕрдзтӕ уӕлӕмхасӕн хуызы рахай кӕндзысты 2 миллиард сомы. Фӕрӕзтӕ ӕрвыст ӕрцӕудзысты ӕфсӕнвӕндаджы льготон тарифтӕ сӕххӕст кӕнынӕн. Ӕдӕппӕтӕй та ацы аз транспортон хӕрдзтӕн рахай кӕндзысты 4 миллиард сомы. Специалистты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ уый фӕкъаддӕр кӕндзӕн агробизнесы хӕрдзтӕ. Уыимӕ хойраджы ӕмӕ хъӕууонхӕдзарадон куыстуӕтты афойнадыл ӕххӕст кӕндзысты хъӕугӕ хомагӕй. Бантысдзӕн ма продукци ӕндӕр рӕттӕм ӕрвитыны хъуыддаг банывыл кӕнын дӕр. Премьер Михаил Мишустин бабар кодта фарстамӕ лӕмбынӕгӕй цӕст дарын, цӕмӕй аграритӕм уа ӕппӕт хъӕугӕ ӕрмӕг уалдзыгон тауӕн куыстытӕ афойнадыл сӕххӕст кӕнынмӕ. Хъӕууон хӕдзарады къабаз ӕппӕт категориты дӕр цы продукци уадзы, уымӕн фарон йӕ бӕрц фӕфылдӕр 12,1%. Ивгъуыд азы кӕронбӕттӕны хатдзӕгты тыххӕй пресс-конференцийы фехъусын кодта республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министр Къусраты Алан. Куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ӕнтыстджын бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыста фосдарыны продукцийы. Дзидзайӕн цы стурвос ӕмӕ маргъ схастой, уый бӕрц схызт 8,3%-мӕ. Уӕдӕ фыстӕ ӕмӕ сӕгътӕ та дарынц 87,4 мины онг фылдӕр. Урсаджы продукцийы кондады дӕр къухы чысыл нӕ бафтыд. Уӕдӕ уӕй кӕнынмӕ цы кӕсаг дарынц, уый у 6000 тоннӕйы. Ног инвестицион проекты райрӕзтӕн республикон бюджетӕй рахай кодтой 110 милуан сомы бӕрц. Оперативон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фӕцудыдта картоф зайын кӕнынад. Республикӕйы картофы мыггӕгтӕ узӕн куыстуӕттӕ, уадзӕн куыстуӕттӕ ис, уымӕ гӕсгӕ хъуыддагмӕ цӕудзӕн фылдӕр ӕргом здӕхт. Уӕвгӕ къаддӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ ис хоры мыггӕгтӕ ӕмӕ нартхор зайын кӕнынады дӕр. Ивгъуыд аз сӕ бӕрц уыд 764 000 тоннӕйы. Уый 2021 азимӕ абаргӕйӕ у 92 тоннӕйы къаддӕр. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнты аххосаг специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ у ӕвзӕр боныхъӕд. Къусраты Алан фӕнысан кодта, хъӕууон хӕдзарады къабазы райрӕзтӕн бӕрнон ведомство цы мадзӕлттӕ бацӕттӕ кодта, уыдоны тыххӕй. Афтӕ гранты хуызы ӕххуыс райстой 69 фермерон хӕдзарады. Ӕдӕппӕтӕй та 2021 азы федералон бюджетӕй рахай кодтой 346 милуан сомы бӕрц, республикон бюджетӕй 11 милуан сомӕй фылдӕр. Кӕронбӕттӕны ма хъӕууон хӕдзарады министр загъта, къабазы кӕй нӕ фаг кӕны дӕсны специалисттӕ, фосы дохтыртӕ, агрономтӕ ӕмӕ зоотехниктӕ. Куыд бафтыдта, афтӕмӕй фарон санкциты рӕстӕг министрад бахъахъхъӕдта куысты рӕзт. Райрӕзтӕн ӕппӕт уавӕртыл архайдзысты дарддӕр дӕр. Отрасль отработала с положительными показателями. Значит, есть такие важные показатели, как индекс производства и объем валовой продукции. Индекс производства сельскохозяйственной продукции по итогам 2022 года составил 110,3%. Это выше показателя 2021 года. По итогам 2021 года индекс составил 107%. У нас по итогам прошедшего года положительные. Динамика положительная в общем сохраняется. Бырӕттӕй обӕуттӕ, къултӕ та хуынчъытӕ. Ахӕм уавӕры ис Леваневскийы номыл уынджы 94-ӕм хӕдзар. Уымӕй уӕлдай тыхсынц куыд хистӕр кары адӕм, афтӕ сывӕллӕттӕ дӕр. Бӕстыхайы бӕрнон кусджытӕ сӕрмагонд иртӕстытӕ скодтой, кӕлӕддзагыл нымад не рцыд. Фарста аиуварс кӕнӕн ис бындурон цалцӕджы фӕрцы, фӕлӕ хӕдзары рад ӕрхӕццӕ уыдзӕн ӕрмӕст 2036 азы. Ме мкусджытӕ бӕлвырддӕр радзурдзысты. Фыццаг бакастӕй зын зӕгъӕн у, ацы бӕстыхай бирӕфатерон хӕдзары пъадвал кӕй у, уый. Бырӕтты обӕутты астӕуӕй доны хӕтӕлтӕ зынынц, бамбыдысты, ӕнусырдӕгӕй сыл фылдӕр цӕуы. Цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хӕдзары бын донӕй кӕй байдзаг, уымӕй уӕлдай ма фатерты къултӕ дӕр схъуына сты. Хуынчъытӕ сыл фӕзынд, цар згъӕлы. Уӕдӕ къӕвдабон тастӕ ӕмӕ ведратӕ нал фӕфаг кӕны. Адӕм фидарӕй дзурынц, сӕ хӕдзар кӕлӕддзаг кӕй у ӕмӕ дзы цӕрынӕн фадӕттӕ кӕй нӕй, уый. Это у нас система, вот, электрический блок, где выключать рубильник надо. Он у нас сгорел, нету его, этого рубильника. У нас провод идет, вот он напрямую туда. Если, не дай бог, где закоротит, у нас отопления нигде в комнатах нету. Люди пользуются печками. Это если не выдержит, здесь может быть пожароопасность. Цӕрджытӕ 10 азӕй фылдӕр ӕххуысмӕ сидынц алыхуызон бӕрнадтӕм, фӕлӕ ницы. Суанг ма цы разамынддӕттӕг компанийы бӕрны ис хӕдзар, уый дӕр нӕ зонынц. Уымӕ гӕсгӕ бахъӕуы хибарӕй иуварс кӕнын хӕдзаримӕ баст фарстатӕ, фӕлӕ уый дӕр алкӕй бон нӕу. Ам цӕры бирӕ карджын адӕм ӕмӕ бирӕ сывӕллонджын бинонтӕ. Я сама лично в МС писала. Я помню, к нам приходили и говорили на капремонт собрать. Но о каком капремонте может идти речь? Трубы ломаются, мы за свои деньги делаем. В коридоре ремонт мы за свои деньги делаем. Что бы здесь ни поломалось и как бы ни было, тоже мы за свои деньги делаем. Крышу я над своей комнатой, чтобы просто обезопаситься как бы и быть за детей тоже спокойными, я потратила, чтобы вам не соврать, 30 тысяч. Просто накрыть над своей комнатой, если здесь всего лишь 20 квадратов. Бирӕтӕ фыртыхстӕй сӕ фӕстаг ӕхцайӕ фатер хаццоны райстой ӕмӕ уырдӕм ацыдысты цӕрынмӕ. Уымӕн ӕмӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ам хӕринаг кӕнын, дзаумӕттӕ ӕхсын ӕмӕ ӕфснайынӕн фадӕттӕ нӕй. Фарста райхалыны фӕдыл бахатыдыстӕм Дзӕуджыхъӕуы администрацимӕ. Уым нын куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй специалисттӕ скодтой сӕрмагонд иртӕстытӕ. Хӕдзар кӕлӕддзагыл нымад не рцыд. Фарста аиуварс кӕнӕн ис ӕрмӕстдӕр бындурон цалцӕджы фӕрцы. В соответствии с долгосрочной республиканской программой капитальный ремонт многоквартирного дома по улице Леваневского, 94 предусмотрен в 2036 году. Хочу отметить, что эти сроки можно ускорить в соответствии, опять-таки, с нормами законодательства. О чем говорят эти нормы законодательства? О том, что уровень сбора платежей за капитальный ремонт должен быть не ниже 80%. На сегодняшний день этот уровень собственниками помещений дома Леваневского 94 составляет 10,6%. Хӕдзары уавӕрӕн бындурон цалцӕг куы нӕ баххуыс уа, уымӕй цӕрджытӕ тӕрсынц. Уымӕ гӕсгӕ зӕрдӕ дарынц, ног цӕрӕнуӕттӕм сӕ кӕй раивдзысты, ууыл. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Дудайты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы ныссагътой 700 бӕласӕй фылдӕр, абон ма сыл ноджыдӕр бафтыд 70. Ӕрбынат кодтой Титовы, Ленины, Куйбышевы ӕмӕ Ростовскӕйы уынгты. Уымӕй уӕлдай фӕлындӕн зайӕгойты нымӕц горӕты фӕфылдӕр уыдзӕн. Аивгонд ӕрцӕудзӕн доны станцӕ дӕр. Уым специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ бӕлӕстӕ фылдӕр хай афӕлдӕхынӕн нӕй тӕссаг у. Цы бӕлас ракалой, уый бӕсты сагъд ӕрцӕудзӕн дыууӕ ног талайы. Уыдзӕн дзы каштан, тӕгӕр, сирень ӕмӕ бӕрзытӕ. Уӕлдай хъусдард цӕуы скъолатӕ ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты алфамбылай цъӕх фӕлыстмӕ. Промышленная префектура совместно с Зеленстроем, а также у нас находятся сегодня солдаты с батальона обеспечения поселка Спутник, проходит акция «Посади дерево». В данный момент мы находимся на улице Титова и высаживаем зеленые насаждения. Республикон клиникон рынчындоны уыд зынгхуыссынгӕнӕн тактикон ахуыртӕ. Ӕрымысгӕ цаумӕ гӕсгӕ зынгсирвӕзт ӕрцыд бӕстыхайы ӕртыккӕгӕм уӕладзыджы. Аиварс ӕй кодтой цалдӕр минуты дӕргъы. Ирвӕзынгӕнджытӕ сӕ профессионалон архайды руаджы ӕдас бынатмӕ ракодтой 130 адӕймаджы, стӕй ӕртӕйы фервӕзын кодтой. Ӕдӕппӕтӕй ахуырты бацархайдтой 100 адӕймагӕй фылдӕр ӕмӕ сӕрмагонд техникӕйы дыууын иуӕджы. Бӕстӕйы истори ӕмӕ йӕ хъӕбатыртыл ныхас кодтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академийы. Студенттӕ фембӕлдысты сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытимӕ. Фӕсивӕд бацӕттӕ кодтой патриотон изӕр, бацархайдтой дзы 150 адӕймаджы, се хсӕн фидӕны дохтыртӕй уӕлдай уыд Суворовы номыл училищейы ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр. Мадзалы сӕйраг нысан ӕфсӕддонты хъӕбатырдзинад фӕфидар кӕнын, цӕмӕй хъуыды кӕной, хӕдзары сӕ уарзынц ӕмӕ сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Мы решили посвятить сегодняшний праздник русскому солдату, советскому солдату, российскому солдату, особенно вот в рамках специальной военной операции, которая сегодня идет. И, конечно, мы сделали упор именно на происходящее сегодня. И что такое сегодня российский солдат, как он важен для всей страны, как важно вообще любить свою родину, защищать ее и на самом деле быть одним из тех, кто побеждает в мире фашизм. Участвуя, да, вот, в таком мероприятии, и дух захватывает, и хочется, когда я смотрю в зрительский зал, я вижу в глазах зрителей, что они правда могут проникнуться вот этим, и что-то, ну, берет за душу, что-то их дергает, кто-то прослезится, кто-то улыбнется, кто-то вспомнит, может, про дедушку, там, про бабушку. В общем, какие-то теплые такие чувства, и в том числе, наверное, самое важное – это как бы воспитание патриотизма. Райгуырӕн бӕстӕйы патриот ӕмӕ аккаг ӕмбӕстаг уӕвын. Офицерты хӕдзары уыд хъахъхъӕнӕн дзыллон ӕмӕ ӕфсӕддон-патриотон куысты мӕйоны кӕронбӕттӕны мадзал. Фӕсивӕдӕн бацӕттӕ кодтой лӕгдзинады урок, фембӕлдысты ӕфсӕддон цауты ветерантимӕ ӕмӕ бацархайдтой Ворошиловский стрелок, зӕгъгӕ, ерысты. Абон республикӕйы 600 скъоладзауы кадджын уавӕры ард бахордтой ӕмӕ баххӕст кодтой ӕрыгон армионты рӕнхъытӕ. Уымӕй уӕлдай мадзалы рӕстӕг схорзӕхджын кодтой ӕхсӕнадон куыст зӕрдӕргъӕвдӕй чи ӕххӕст кӕны, уыцы ӕрыгон армионты. 2 года назад никто даже и не знал, что такое юнармия, какие главные ценности стоят перед этой организацией. Сейчас дети стали нам, ну, относиться к этому более серьезнее. Они начали понимать, что такое патриотизм, главные ценности, любовь к родине своей, любовь к малой родине. Они начали, естественно, это все понимать. И вот следствием этого стало вступление в ряды юнармии. Направление такое, как патриотика, оно, ну, обязательно нужно. Обязательно развитие патриотического воспитания, развитие духовных, нравственных ценностей. И мы и в этом году тоже, вот и в марте месяце мы продолжим работать со школами, продолжим проводить встречи с ветеранскими организациями. 90 азы сӕрты абон йӕ юбилей бӕрӕг кӕны Алагиры районы газет «Сӕуӕхсид». Йӕ фыццаг номыр рухс федта 1933 азы, уӕд хуынди «Раздзог». Йӕ сӕйраг редактор Дзаттиаты Тотырбег уацхӕсджыты чысыл къордимӕ зӕрдиагӕй архайдта. Уӕдӕй нырмӕ газеты ӕрцыд бирӕ ивддзинӕдтӕ. Заря, Сӕуӕхсид ном ын радтой 1965 азы. Газеты абоны къорд архайы, цӕмӕй раздӕрау уой бастдзинады фӕрӕз адӕм ӕмӕ хицауады хсӕн. Фӕнды сӕ рӕстӕгимӕ ӕмдзу кӕнын ӕмӕ сын уайгӕ дӕр кӕны. Алагиры районы цард, хуымӕтӕг адӕмы тыххӕй ӕрмӕджытӕ. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ алы рӕстӕджы газетӕн разамынд лӕвӕрдтой бирӕ зындгонд адӕм. Бутаты Харитон, Ӕгъуызарты Ӕхсарбег, Хуыгаты Владимир, Хъӕрджынты Темырболат, Ӕгъуызарты Ким, Хӕбӕлаты Дзамболат. Уыдоны кад дӕлдӕр ма руадзыныл архайынц газеты абоны кусджытӕ дӕр. Сӕуӕхсид рацӕуы къуыри ӕртӕ хатты ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзӕгтыл. Официалон ӕрмӕджытӕ, ӕхсӕнадон цаутӕ ӕмӕ ахсджиаг хабӕрттӕ. Сӕуӕхсид хуымӕтӕджы газет нӕу. Куы ркӕсӕм, чи дзы куыста, уыцы газеты, уыдон уыдысты ӕрмӕст Ирыстоны фидауц, Ирыстоны разагъды лӕгтӕ нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Советон Цӕдисы хуыздӕр адӕмтыл нымад чи уыд, уыдон. Ӕрмӕст Ӕгъуызарты Хсарбег та мӕнӕ Ирыстоны телеуынынад чи сарӕзта, Ирыстоны кино чи сарӕзта, уый дӕр газет Сӕуӕхсиды куыста. Стӕй ма дуне, дуне курдиатджын ӕмӕ зынгӕ адӕм, раджы дзы чи куыста газеты, абон дзы чи кусы, уыцы адӕмӕн стыр арфӕтӕ кӕнын, сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, ӕмӕ ма ноджыдӕр сӕ къухы ноджы фылдӕр ӕнтыстытӕ бафтыд, дзӕбӕх мын уӕнт, ӕнӕниз мын уӕнт, арфӕгонд уӕнт. Аивады бӕрзӕндтӕм тырнгӕйӕ Алайнаг гимназы кафты къорд фӕуӕлахиз ӕппӕтадӕмон ӕркаст «Сияние Кавказа-йы». Гран-при райстой номинаци «Адӕмон кафты». Ахӕм ӕнтыстдзинад цавӕр кафты руаджы бафтыд сӕ къухы, уый тыххӕй Калоты Дзерассӕйы ӕрмӕджы. Тыхджын къухӕмдзӕгъдмӕ бакастысты уӕлахиздзауты нӕмттӕ. Алайнаг гимназы кафты къордӕн ацы уӕлахиз нырма ӕппӕты егъаудӕр ӕнтыст у. Хӕрзконд Фатимӕ йӕ къухты рахӕссы хур, йӕ алыварс кафынц ӕртӕ чъири ӕмӕ Нарты уацамонгӕимӕ. Ацы равдыстыл чысыл коллективы уӕнгтӕ куыстой мӕйӕ фылдӕр. Ӕмӕ диссаг дӕр нӕу, жюрийы уӕнгты зӕрдӕтӕм уайтагъд фӕндаг кӕй ссардтой. Рамбылдтой гран-при номинаци адӕмон кафты. Ацы конкурс нын уыдис фыццаг ӕмӕ мах тынг тыхстыстӕм, цы нын ницы куы рауайа, уый. Фӕлӕ нын алцыдӕр рауади. Мӕн фӕндыди рамбӕлын, цӕмӕй кубок райсӕм. Мах цӕмӕ рамбылдтам, мах цин кодтам. Ӕрыгон курдиӕтты репертуары ис алыхуызон кӕфтытӕ, хонгӕ, симд, хохаг ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Кафты алӕмӕты дуне базонынмӕ сын ӕххуыс кӕнынц фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджытӕ Алхъацаты Мӕдинӕ ӕмӕ Сатцаты Ацӕмӕз. Фыццаджыдӕр архайынц сабитӕм нӕ культурӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕм уарзондзинад рӕзын кӕныныл. Синтӕ хъуамӕ уой раст, ма куыд ӕмбӕлы, афтӕ кафын. Нӕ? Сӕрмагондӕй ис ӕппӕт фылдӕр нӕ репетициты фӕархайын ууыл, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ ирон кафт зоной, цӕмӕй сӕ бон уа рацӕуын ӕмӕ равдисын сӕхи ирон ӕгъдау, сӕхи ирон кафт. Ахӕм конкурстӕм арӕхдӕр куы цӕуиккой, уӕд уаид хорз, уымӕн ӕмӕ бирӕ бирӕ аивадон коллективтӕ уым архайынц ӕмӕ семӕ зонгӕ кӕнынц, семӕ бафидауынц кӕрӕдзи, бамбарынц ӕмӕ уыдонӕн тынг пайда у царды мидӕг. Сияние Кавказа ӕппӕтадӕмон конкурс ацыд фӕсивӕды галуаны. Бацархайдтой дзы нӕ республикӕйы кафты къордтӕ. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ кубоктӕй. Жюрийы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сӕрды сабитӕ нӕ республикӕйы кад хъахъхъӕндзысты Сочийы. Калоты Дзерассӕ, Гаглойты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Махӕн равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, дарддӕр кӕсут изӕры радмӕ йӕ амонӕг Къутӕрты Аидӕ. Аидӕ, де зӕр хорз, цы уыдзӕн уӕ равдыст абон? Де зӕр хорз, Ирина. О, мах абон бацӕттӕ кодтам бирӕ цымыдисаг темӕтӕ ӕмӕ сӕйрагдӕр мах абон ӕрныхас кӕндзыстӕм ахуыргӕнджыты конкурсы тыххӕй, уӕдӕ ма абон нӕ уазӕг уыдзӕни махмӕ ӕмӕ уый та радзурдзӕн лӕвар юридикон ӕххуысы тыххӕй дӕр. Ирина. Бузныг, Аида. Ӕз та уын зӕгъын хӕрзизӕр, хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.